Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is me, John Lalsandam Hmar, and you are watching my channel, Hel Hol. Tuhin Lamkhawzaia ka um a, Hawlpeta fe ding kan nia. Vishal-a kan ruolpa kekawr ding kan la zuk en a. Videography an phal naw leiin a sunga hin video ka hung lak thei naw nih. Tuhin Lamkhawzai hmuna um ka nih. Hi naupang te hma min en cher cher ni hi naupang te. Le tuhin kan inchawk zo a, kan ei fe ding a nia, kan ruolhai. Kan ruola payment thaw dingin la um leiin ka la zuk nghak a leiin. Saw lai sawn kan ruolhai sawn an lo la um zing a. Hi naupang te hin sum a mi hni cher cher a, ana chu sum cheng khat khawm ka pai naw leiin, tuhin ka pek thei naw nih, lunginsiet chu um khawp el. Le, hma tieng ei lo en nawk pei ding naw. Hi taka inthawkin kan fena ding hmun hi darkar khat khawm a tling ta naw a ta, chu chu kan zuk fe ding a nih. Le, hma tieng lo en pei ti aw. West Karbi Anglong kan tlung char a tuhin, welcome to West Karbi Anglong. Tuhin dar 6 an ri vel char a, a la inthim naw deu a, kan tlung vang ta kan umna hmun ding, tuhin hma tieng lo en nawk pei ti aw. Thla an la lak kuol vel a hieng lai hin. West Karbi Anglong. Hi hi motor-a hung kan nia. Swift. A hmain kan ṭhung a kei. Tun kan fe nawk ta ding a nih. Tuhin dar 6 a chenna stadium kan tlung char a nih. Zana an lo inhnel a hi. Hra lem lem hi zinga kan hnelpui ding a nih. Chutney? No, no, no chutney, no chutney. Kan ruolhai le lai hin momo an fak a nih. Kan riekna hmun tun kan hei tlung a, hi High School Auditorium sunga. Lai kei ka zalna ding a na. Le, kha po kha ni sien tuta ṭuma dingin, vel nawk neka video ṭha suklang tum lem ei ta. Ei lo entuhai po po, mi lo subscribe le, mi lo like pek le, mi lo share pek dingin ka hung hriettir cheu a nih. Tuhin Dongkamukam, West Karbi Anglong-a um ka nih. Lawm e, ni raw se. Ren mangṭha ro e, bye bye.